na konsumo sa tamang panahon, due date o bago mag-due date, sinda kwalifikado na makaiba sa electronics paraffle na nakatalaan sa kada banwan, bulan-bulan, ang mga magarana i-aanunsyar sa mga programa sa radyo, digdi sa Rinconada o kaya sa Kasureco Facebook page. Darakulang premyo ang naghahalang. Abangan, abangan. Uya na ang programa na mapaliwanag sa mga proyekto, aktibidad kan Kasureco 3, matao nin mga konkretong kasimbagan sa mga kahaputan kan mga miyembros konsumidores kan satong kooperatiba, mga patakaran, mga obligasyon asin informasyon. Kabus yan, maaantabayanan kada Miyerkules alas 9:30 nin pagkaaga hasta alas 10 nin pagkaaga. Digdi sana sa Radyo Ronda. Kaibahan ang program host Ann Rochi Nacario Iraula. I heat up, I can't cool down. Got me spinning round and round.
Uyan na ang handog pasasalamat kan Kasureko 3 monthly para-raffle promo. Madali lang ang mechanics para makabali ang gabos na konsumidores na mabayad kan sa indang bulanan na konsumo sa tamang panahon, due date o bago mag-due date, sinda kwalifikado na makaiba sa electronics para-raffle na nakatalaan sa kada banwan, bulan-bulan ang mga magarana i-aanunsyar sa mga programa sa radyo, digdi sa Rinconada o kaya sa Kasureko Facebook page. Tarakulang premyo ang naghahalang. Abangan, abangan. Love is a burning fire, stay, 'cause then the flames grows higher, babe. Don't let him steal your heart, it's easy, easy. Girl, this game can't last forever, why? We cannot live together, try. Don't let him take your love from you. You're no good, can't you see, brother Louie, Louie, Louie? I'm in love, set to free. Oh, she's only looking to me. Only love breaks a heart, brother Louie, Louie, Louie. Only love's paradise. Oh, she's only looking to me. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, she's only looking to me. Oh, let it Louie. She's undercover. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, doing what he's doing. So leave it Louie, 'cause I'm a lover. Stay, 'cause this boy wants to gamble. Stay, loves more than he can handle, girl. Oh, come and stay by me forever, ever. Why does he go on pretending that his love is never ending, babe? Don't let him steal your love from me. You're no good, can't you see, brother Louie, Louie, Louie? I'm in love, set to free. Oh, she's only looking to me. Only love breaks a heart, brother Louie, Louie, Louie. Only love's paradise. Oh, she's only looking to me. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, she's only looking to me. Oh, let it Louie. She's undercover. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, doing what he's doing. So leave it Louie, 'cause I'm a lover. Louie, Louie, Louie. Oh, she's only looking to me. Oh, let it Louie. She's undercover. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, doing what he's doing. So leave it Louie, 'cause I'm a lover. Uyan na ang handog pasasalamat kan Kasureko 3 monthly para-raffle promo. Madali lang ang mechanics para makabali ang gabos na konsumidores na mabayad kan sa indang bulanan na konsumo sa tamang panahon, due date o bago mag-due date, sinda kwalifikado na makaiba sa electronics para-raffle na nakatalaan sa kada banwan, bulan-bulan ang mga magarana i-aanunsyar sa mga programa sa radyo, digdi sa Rinconada o kaya sa Kasureko Facebook page. Tarakulang premyo ang naghahalang. Abangan, abangan. Mr. Bombastic. We want is a bombastic, romantic, fantastic lover. Shaggy.
Mr. Lover, lover. Now Mr. Lover, lover. Girl, Mr. Lover, lover. Now Mr. Lover, lover. She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Romantic. Call me fantastic, touch me on me back, she says I'm Mr. Smooth, just like a silk. Soft and cuddly, hug me up like a quilt. I'm a lyrical lover, now take me thin or filled with my sexual physique. You know me well, Bill, do me, oh my, well, can't you tell? I'm just like a turtle crawling out of my shell. Girl, you captivate my body, put me under a spell. With your couscous perfume, I love your sweet smell. You're the young girl who can ring my bell, and I can take rejection. So you tell me go to well, I'm bombastic, tell me fantastic. Touch me on my back, she says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic, she touch me on my back, she says I'm Mr. Boom bombastic. Tell me fantastic, touch me on my back, she call me Mr. Romantic. Tell me fantastic, she touch me on my back, she says I'm Mr. Boom. Gee whiz, baby please, let me take you to an island of the sweet cool breeze. You don't feel like drive, well baby hand me the keys, and I will take you to a place and set your mind at ease. Don't you tickle my foot bottom, baby please. Don't you play with my nose, cause I'm a hatchoon sneeze. Well you are the bun and me are the cheese, and if I'm me are the rice, well baby love you the peas. I'm bombastic, tell me fantastic. Touch me on me box, she says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Bombastic. Tell me fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Boom. I say give me your lovin', girl your lovin' well good. I want your lovin', girl be it like you should. I give me your lovin', girl your lovin' well good. I want your lovin', girl you remember the wood you like to kiss and caress, rub down every strand of your bandages. I'm bombastic, rated as the best you should get, nothing more, nothing less. Give me your digits, chat on your address, I'll bet you confess when you put me to the test that I'm bombastic. Tell me fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Bombastic. Tell me fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Bombastic. Why? Girl, your admiration, it lit me from the start. With such physical attraction, girl, you know to feel the spark. I want a few words, now go tell you no sweetheart. Now go laba, not chat pure fart. I'll get straight to the point, like a aura dart. Lay down in my jacuzzi and get some bubble bath. Only sound you will hear is the beating of my heart, and we will and have some sweet pillow talk. I'm bombastic, tell me fantastic. Touch me on the box, she says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic, she tickle up my box, she says I'm Mr. Bombastic. Tell me fantastic, touch me on my box, she says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic, touch me on my box, she says I'm Mr. Boom. What you say, girl? Smooth. Uyan na ang handog pasasalamat kan Kaso Reco 3 monthly paraffle promo. Madali lang ang mechanics para makabali ang gabos na konsumidores na mabayad kan sa indang bulanan na konsumo sa tamang panahon, due date o bago mag-due date, sinda kwalifikado na makaiba sa electronics paraffle na nakatalaan sa kada banwan, bulan-bulan ang mga magarana i-aanunsyar sa mga programa sa radyo, digdi sa Rinconada o kaya sa Kaso Reco Facebook page. Tarakulang premyo ang naghahalang. Abangan. Dame un café con leche, mami. Dame un café con leche. Dame un café con leche, mami. Dame un café con leche. Dame un café con leche, mami. Dame un café con leche. Dame un café con leche, mami. Dame un café con leche. Dame un café con leche, mami. Dame un café con leche. Dame un café con leche, mami. Dame un café con leche. Dame un café con leche, mami. Dame un café con leche. Dame un café con leche, mami. Dame un café con leche. Dame un café con leche.
café con leche, mami. Dame un café con leche. Dame un café con leche, mami. Dame un café con leche. Dame un café con leche, mami. Dame un café con leche. Dame un café con leche, mami. Dame un café con leche. Mi negrita quiere cuando estamos solos en la mañanita, en la discoteca, dentro de la cama, en la oscuridad, dentro de mi carro, en el centro sí. Mi negrita quiere cuando estamos solos en la mañanita, en la discoteca, dentro de la cama, en la oscuridad, dentro de mi carro, en el centro sí. Mi negrita quiere cuando estamos solos en la mañanita. Café con leche, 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 café con leche. Ay mamá Inés, todos los negros tomamos café. Ay mamá Inés, ay mamá Inés, todos los negros tomamos café. Ay mamá Inés. Uyan na ang handog pasasalamat kan Kaso Reco 3 monthly paraffle promo. Madali lang ang mechanics para makabali ang gabos na konsumidores na mabayad kan sa indang bulanan na konsumo sa tamang panahon, due date o bago mag-due date, sinda kwalifikado na makaiba sa electronics paraffle na nakatalaan sa kada banwan, bulan-bulan ang mga magarana i-aanunsyar sa mga programa sa radyo, digdi sa Rinconada o kaya sa Kaso Reco Facebook page. Tara kulang premyo ang naghahalang. Abangan, abangan. Push me so hard, don't push me
Uya na ang handog pasasalamat kan Kaso Reco 3 monthly paraffle promo. Madali lang ang mechanics para makabali ang gabos na konsumidores na mabayad kan sa indang bulanan na konsumo sa tamang panahon, due date o bago mag-due date, sinda kwalifikado na makaiba sa electronics paraffle na nakatalaan sa kada banwan, bulan-bulan ang mga magarana i-aanunsyar sa mga programa sa radyo, digdi sa Rinconada o kaya sa Kaso Reco Facebook page. Tarakulang premyo ang naghahalang. Abangan. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabuting hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa Rinconada. Puon kay do sa Gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas,
sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Let's get away to the city of springs. Come on, let's take a trek to the towering mountain. City of smiles, where history's a pride. City where culture is splendidly bright. Welcome to the beautiful city of Iriga. Come and visit the beautiful city of Iriga. Dagos po kamo sa syudad ni Iriga. Beautiful, beautiful, beautiful city of Iriga. Come and feel the festive and vibrant fiesta. Get away to the city of springs. Come on, let's take a trek to the towering mountain. City of smiles, where history's a pride. City where culture is splendidly bright. Welcome to the beautiful city of Iriga. Come and visit the beautiful city of Iriga. Dagos po kamo sa syudad ni Iriga. Beautiful, beautiful, beautiful city of Iriga. Come and feel the festive and vibrant fiesta. With natural sea.
city of Iriga. The beautiful city of Iriga. Come and visit the beautiful city of Iriga. Tagus po kamo sa syudad ni Iriga. Beautiful, beautiful, beautiful city of Iriga. Kaesad. Ang mga bagong programa kan sa tong syudad, Engo, na ilalantad. Digdi sa programa Irigang Magkausad. Ang mga bagong programa kan sa tong syudad, Engo, na ilalantad. Digdi sa programa Irigang Magkausad. Magandang morning po sa inyong lahat. Ako po si Andre at ako naman po si Georgie. Para sa Irigang City of Magkausad. Smile. Arahay na pagkaga mga tugang, welcome sa satuyang programang Irigang Magkausad. Culture. Mga kaibanan ta sa lado teknikan, Engineer Jory De Rosan, siyempre nakasimulcast po kita sa RPNDC, kaya ayaw man po dyan si kasamang Charlie Buenobra City of and Tony Aguilar. Tagus po kamo Arahay na pagkaga. Good morning sa mga taga-probinsya kang Albay, Camarines Sur, Rinconada area. Maray na pagkaga. And dyan sa Banwaan kan Bato, Balatan, Bula, Nabwa, Baaw, Buhiin sa siyudad kan Iriga sa 36 na barangay kan siyudad kan Iriga. Good morning! Come and walk along the friendly cities. Aldaw kita ngunyan ng Miyerkules, Petsa 7 po kita kan bulan na Oktubre 2020. We see Baana. Abang rikas kan sa tuyang aldaw. moments with Hoy, sa mga empleyado, empleyada. Marahay na pagkaaga. beautiful city. And siyempre dyan sa New Government Center kan siyudad kan Iriga, good morning sa mga parantabay ta dyan. Beautiful city. And dyan sa Merkado Publiko kan siyudad kan Iriga, Tagus marahay na pagkaaga sa mga nag-aantabay. Thank you very much, Mar Barcenas, beautiful, beautiful na medyo mapalipot-lipot. Ay, Diwata, good morning. city of Iriga. Diwata, nakakuya niya. Anong kolor yan, Diwata? Maroon. City of Maroon yan. Iriga. Nako, ulay ko birthday mo ngunyan. Mo sa syudad ni Iriga. Bueno mga tugang sa mga drivers, uy drivers ha, ingat-ingat ka mo. Delikado ang panahon ngunyan. Lalong-lalo na sa mga motorista. Ingat po ka mo. May mga ayam na naman na nagpaparabaray basay dyan sa tinampo. At delikado po yan. Ano? Baka iyon maging kausa kan sa indong pagka-aksidente. Ay dipisil na. Bapating mahal kang bulong mo niyan. Ang ospital nyo niyan mga tugang. Nako. Sa pangarangkan sa tuyang partner Jess Gonzales na igwaning importanteng kalakawan nyo niyan. Kini po ang sendong lingkod Jores Pajares. Let's get away. Sa mga dyan sa downtown Iriga, no? Ng mga kababayan na intirong si Ribot ngon yan. Marahin na pagkaaga. City of smiles. Where his Bueno mga tugang, taday na kita maparahaloy. Sabi kang iba, ang siyudad kan Iriga, come to the bayo ngayang asinso mala. Mala baga ta igwa baga. Kumpleto kita. Digdi sa siyudad kan Iriga, mga proyekto. Madali na marealisar ang mga programa or proyekto ni Mayor Madeleine Robe Alpilor. Sa ron na dyan mga tugang, inot lang na realisar itong mga patinampo. Itong iba pang mga proyekto nangyayari na. feel the fest. Sa mga naghahapot, magtagalinga-linga ka mo. Magtaga parapaser ka mo digdi sa bilog na siyudad kan Iriga kung ano ang mga pagbabago in komparasyon ka itong mga inot na taon, inot na panahon, ano? Capture my beautiful moments with natural sea. Pero maski na nga ni arugan, di man nawawara mga tugang. Sa sarong lugar o siyudad o banwaan, ang abaan ng pagsasamantalakan sa tuyang mga ibang kababayan o mga dayuhan man yan, igwan na naman yung mga harabunan na nangyari. Digdi lang yan sa siyudad kan Iriga.
Dyan sa barangay Santa Cruz Sur, kung dahil ko napapasala, itong mga may nangyaring harabunan dyan sa barangay Salvacion, Iyuman. Kaya sinasamantalaman mga parhabunan ang pagiging sibot kan sa tuyang mga tanod, mga barangay official, dinuli kaning pandemic na ini. Ako unta sa dai mga tugang, dapat talaga antisiparan tani, mag-ingat man kita giraray. Bako sana sa kamatian, sa COVID, bako sana dyan, kundi maging sa satuyang mga kapalitbutan, sa satuyang mga pagrurugaring, dapat bantayan na pirmi. Dahil magparatururog, dapat pirming alive, ano? Dapat pirming tindog, kuyan, Milin. Ka talaga, Milin, basta ngaran na tindog, maugma ka. Inago. Normal yan. Normal yan na, Milin, ano? Ibig sabihin, pirmi kitang mata. May magmata. City of smiles, where history's a pride. City. Hindi, bagong suba, ining mga kababaryo ta, mga kabayan ta, mga kabarangay, bago sa nang iasa ninyo sa tanod. Minsan ang tanod, Puera de los Ubos, nagtutururog man. Nagtutururog man. Ikaw nga na akong nahiling, tanod, buka ang nga. Ang imot, nakabuka, turog. At anang bantay, tanod, ay nako. Arugon nindo si Bistado ko ta, maski matanga na, mata pa, nakakakuaning mga impormasyon. Bueno mga tugang, aram taman baga padagos, magpuon sa basura, magpuon sa tubig, maging sa mga kapalibutan ta. Ang sa tuyang alkaldesa, si Mayor Madeline Yurobi Alpilor, kuyan ini, grabe ang kampanya, manungod sa mga nasampitan ng bagay. Alat mo na tamay nagsibo. Hoy, good morning kay Pading Charlie Buenaobra. Kuyan, itong pirming dapat talaga kita man ng mga namamanwaan maging mapagmatyag. Bako sana sa mga basang sanang pagdaklag ng basura, kundi dapat sa kapalibutan ta, maging sa tuyang kuyan, dyan sa may mga danaw or ining salog, drainage canal, irrigation canal, mantineruntang malinig. Ano po? Yaon po dyan minsan pagka may mga nagbibisita man sa ibang lugar, nahiling po yan, ano? Kaya dapat maging kuyang kita, mapagbantay. Kung igwa kita nahiling na itong mga basang sana magdaklag ng basura sa drainage canal or ano pa man sa kapalibutan, dapat sitarunta na yan. Ano po, tanganing maging ihimplo kita kan ibang banwaan. Dipisil man kung iaasa ta pa, yaon kaya ngayon siyang mayor dyan, tadaing ngayon ako yan. Kundi digdi sa syudad kan iriga, ang karahayan digdi talagang sinisita ninda na may mga gibong lain. Ano po ang mga gibong lain? Yan sinasabi ko. Basag sa napagpardaklag ng basura tapos susuloon sa gilid yung highway. Diyan sa barangay San Francisco Palan. Pero ang business na yan na naresibihan ko, may naresibi akong impormasyon, lalong-lalo na dyan sa may Crescene Street, matiripon ka mo ng basura tapos susuloon nindo. Matanga na, abang riribok nindo, nagruluto pa ka mo, nagpupudrip ka mo. Bawal po yan na magsulo ka mo sa gilid kang tinampo sa highway. Lalong-lalo na sa haranikan mga kaharungan na ang alipato, pag nag-uhugpa yan sa light materials, posibleng paggikanan yan kan kuyan, kang kasulo.
Lalong-lalo na sa environment, bawal po yan. Yan na pagsulo ng basura, lalo na sa mga plastic, ang usok kayan, ang aso, ay pag nasigop o nahigop kang sarong individual o tao, posible po magkailang o magkahilang ng internal organ. Ano po ang internal organ? Iyo po yan ang baga. Na pag nahigop po yan, nasinghot yan, ang aso kayan, abaan na. Delikado po yan mga tugang. Yan po ang ipinagbabawal kan sa tuyang lokal na gobyerno. Na kung an sarong namamanwaan, dahil aram ang anuman ang mga ipinagbabawal, ay dipisil po yan. Delikado. Ano po? Dahil po kamo magpararuluto dyan sa gilid kang tinampo. Na mapurupod trip sa nagamot tapos amang riribok nindo. Igwa dyan yung kuyan, empleyado. Garo iyo pa ang iyo pa ang nagpapaarog. Ay aba na pating angas. Angas. Ang mga arog kaning tao ay dipisil po yan. Mayo ka mo pag makulog sa kapwa nindo asin sa kapalibutan. Yan nga basura itapok sa tamang lugar. Dahil ka mo magparasurulo kayan, bawal po nga ni yan. Yung mga kuyan dyan, yung mga prulutuan yan, matanga na, abang riribok. Bago ka mong kuyang kayan, bago ka mong good citizen, kung araw nga nagigibuhunin do. May dyan sa parting yan, sa Crescent Street, sa Crescent Street, may nanutaran ako dyan, may pa naglilinig na. Tapos kamuman na mabugtak ning ati dyan o duot. Nako. Bago kamong kuyan na tamang umagayon na ng mga namamanwaan. Come and feel the festive and vibrant fiestas. Come and walk along the friendly city streets. And bako sa na yan, dapat kita ngunyan na may curfew, curfew hour. Yung mga kaubinisan, mga kakiyan, mga kamagurangan, dyan sa downtown area, pagparapabaray basa yun dyan. Delikado po yan. Pwedeng madisgrasya sa inyong mga aki, o baka pagtripan, ning maraot ang isip, ay nako, mamasol ka mo kayan, mamasol ka mo, huri na. Tano ninyo, taday ninyo nabantayan sa indong aki. Dapat ang mga kaakiyan, mga hubinis, yaon yan sa harong, pagkabanggi na. Bako po ning Manila, bako po ning Metro Manila, na maski matanga na hanggang mag-aga, buhay na buhay ang mga business, mga negosyo, kaya kadakol kan tao. Pero di sa syudad kan area, may oras sa nabaga, kung pirang oras sa tuyang negosyo nagbubukas. Pagkatapos masara na yan, di ba? Kaya kitang mga taga-area dapat magkasararo. Para sa kapakanan kan sa tuyang banwaan, kan sa tuyang syudad, mga kababayan, mga kaakian, dapat magkasararo po kita sa karahayan sana, no? Okay. And good morning kay Danrib Abanyo, maray na ramrag sa ngamin na Erginyos, ingat sa nakita sa virus. Okay, tama ka dyan, dapat mag-ingat, dipisil po yan, delikado. To the city of springs, let's take a trek. Siyempre sa inot, maninibago kita, nakaugalian dagang dati. Mayo kitang pag-aaraman, mayo kitang pag-aaram sa satuyang kapalibutan. Pero ngunyan, igwana. Igwa kita ning pandemic. Ang mga estudyante nga ni po ngunyan, sa harong na lang. Kumpara ka itong face to face. Sa harong na lang baga. Diba nagpapararuluwas na ang nagtutukdo, iyo ang magurang. Beautiful, beautiful, beautiful city of Iriga.
pag naiman aram ka magurang, siyempre mahagad ning sukuro duman sa maestra. Kung papaanoon ang pagtukdo. Tamay modules po kunyan, kumpara sa mga internet, maray si mga igwaning internet connection, kung sumayo, malod ka pa, cellphone ang gamit mo, abaan ang tagas, abaan ang haloy kang signal, kan internet. Nako, ang mga kaakian nyo niya, pero di los ubos. Sabing may touchscreen nga ning cellphone, pero dahil mo aram. Games ang pinagkakawatang ngayon. Games, bago man si pagklase. Minsan dahil man ninda naintindihan kung papaano ninda ang pag-connect kang cellphone sa internet. Nako, kaya nariribungan sindangon yan. Alas 10:26 na po mga tugang ang satuyan tamang oras para sa satuyang mga parantabay naghihimo ning pangudtuhan. Good morning kay kay amiga kay Banji Padua kang City Agriculture's Office na nagaantabay ngunyan and siring man sa mga pag-iriba ngunyan na Miyerkules si mga naghihimo ning pangudtuhan dyan sa City Agriculture's Office. And maray na pagkaagaman kay Mr. Ruben de los Santos ang saro sa pamayukan departamento, sarong departamento dyan sa LGU Iriga. And si Kuya nakaantabay man, si Malin Cabaltera and si Romeo Eustachio asin mga pag-iriba na nagaantabay man yun yan kang sa tuyang programang Irigang Magkausad. Uyabo sa tuyang dulot sa tuyang mga parantabay sa mga naghihimo ng pangudtuhan. Who broke your heart and made you write that song? Every time you sing I want to cry along. Everything was right till your love went wrong. Who made you write that song? I remember the happy things in the songs that you used to sing. Sunny blue skies and wedding rings. But this morning they're gone. Cloudy skies have begun to
listening to Irigang Magkaasad. Ang mga bagong programa kan sa tong syudad, engon na ilalantad. Digdi sa programa Irigang Magkausad. Let's get away to the city of springs. Let's take a trip. Alas 10:30 na po mga tugang ang sa tuyang tamang oras. Ngunyan na pag-aga. Of smiles, where history's a pride. A city where culture is splendidly bright. Welcome to the view. Hoy, advance happy fiesta sa aga, October 8, 2020 sa mga taga San Ramon, Iriga. Beautiful Maray na pag-aga sa Saindo. Dagos ko kamo sa syudad nin Iriga. Senior Citizens Week po kita ngunyan mga tugang, pero dati kan mayo kitang pandemic, ang mga senior citizen iyo nagtutukaw bilang senior citizens mayor or vice mayor, councilor digdi sa siyudad kan Iriga. Pero ngunyan bawal po magruluwas ang senior citizen mayo po sindang kuyan celebration ngunyan, ano. Pero mas maray na yan, naaraman ta, nag-igwasin daning kuyan ngunyan. Senior Citizens Week or Senior Citizens Month, ano. Kaya lang bawal, ano. Kaya pasensya kita. Tahirak man ka sa tuyang mga kamagurangan kung mapasubo man, maulakita ning COVID, ay hirak man, ano. Bata gusto man pa man din na mag-urugma, ha? Kaya lang, dyan na lang sa harong, dyan na lang, ano, di na magparaluwas ang mga senior citizen. Kumbaga, maluyan na sa indang kuyang kayan ang resistensya. Kaya, dyan na lang sa harong, ano. At least, nagirumduman taman na ngunyan Senior Citizens Week or Senior Citizens Month. O yan pa mga tugang, sa rupang seleksyon musikal, duluta sa tuyong maparantabay. Could it be that the lady is me in the photograph? I'm afraid, 'cause it feels too good and I want it too bad.
Georgina and you're listening to Irigang Magkaasad. Alas 10:37 na po mga tunggang sa tuyang tamang oras. Padagos kita sa tuyang programang Irigang Magkaasad. Good morning sa mga survey team ha. Sa survey team sa panginginot ni Engineer Teddy Adriano. O, ingat ka mo ha. Lalong-lalo na tayaon ka mo dyan sa Mountain Barangay sa survey. Sa survey team kang City Engineers Office magmaan ha. And aramanindo minsan may mga ayam na rungaw ay delikado po yan ha. Maging sa mga halas na nag-iinit-init ngunyan umuran uminit delikado po yan ha. So ingat giraray mas maray na mag-ingat. And siyempre good morning man sa tuya mga parantabay sa mga minasunod si Mading Ipol Nacaryo, Mading Lala Nacaryo and Mading Donna Urbon. Maray na pagkaaga. And dyan sa Mayor's Office, good morning sa mga parantabay na dyan. Si Malin, si Mading Honor, si Romy, and si Milay, si Makmak, si Fe Albar and Fe Coralde. Maray na pagkaaga ha. Sa mga yaraon dyan. Oy, si Inting Hermuhino, good morning. Saka si Cherry Deo. Maray na pagkaaga sa Indo. And happy listening ha. And pasensya na, medyo subago si reboot kita. And dyan sa Merkado Publiko sa mga parantabay ta dyan, good morning. Dyan kay Mr. and Mrs. Reynaldo and Malo Espino, nakaantabay ko yan. And sharing man sa Alibam. Beautiful city of Iriga. And dyan sa mga parantabay ta dyan sa mga paratindakan sinelas. Sa Merkado Publiko, mga dry goods ha. Good morning. And siyempre kay Mr. and Mrs. William and Jen Vera. And si Teddy General Jr. Ha? Maray na pagkaagaman. Sa mga naghihimo ng panguntuhan, good morning. And sa mga iPatrol, good morning sa mga iPatrol and CSU. Sa mga volunteers. Sa mga yaraon dyan sa mga frontliner, sa mga boundaries, checkpoint, sa PNP, o dyan sa Nabwa, boundary kan Nabwa, boundary kan Baaw and Buhi, sa mga volunteers, and si ISU, PNP Iriga, good morning, mga nakaantabay ningon yan mga tugang kan sa tuyang programa, yun ini an inaabang-abangan. Si Berhelio P. and Reynalyn P. Maray na pag-aaga, no? Iriga, dagos ko kamo sa syudad ni Iriga. Beautiful, beautiful. And good morning man kay Evelyn Espiritu Gamban. Maray na pagkaaga dyan ha. Sa mga paraantabay na dyan. Sa kuyan. Sa Evelyn. Sa kuyan. Sa Quezon City. Si Joel Campillos, good morning kay Joel Campillos and Mr. and Mrs. Ruben and Coring Balang. Sayang angon yang kutana nagdadangadang na pistang mga kalag ay nako bawal po bawal pinagbawal po yan kan IATF. Kasing kang DOH. Asing kang Malacanang na
itong mga mabirisita sa mga lubungan, sementeryo, bawal po magparasurusuan. Kung mabisita ka mo, saro sana. Sa sarong pamilya, saro sanaan magduman. Kaya yan ang dapat na antisiparanta. Ngunyan na nagdadangadang na pizza uno. Kung mga igwaning mga hali sa ibang lugar, ito pala na pinag-quarantine, huri siya nang nag-abot si simptomas, si virus, tapos na nagkaulakit, ay nako, delikado. Get away to the city of springs. Let's take a trek to the towering mountains. City of smiles, where history's a prize. Ay, sa mga kliyente dyan sa New Government Center, dapat naka-face mask po kamong gabos. Dapat kung mapupwede may face shield, face mask. Kani pong iwas COVID po kita dyan sa mga kliyente nagjajar dyan sa nagpapasiring dyan sa sa New Government Center, City Hall, Santa Cruz Sur. Magsunod sana po kamo sa reglamento. Beautiful city of Good morning kay Rans Risoko, pagibati man mga market enforcer naka-duty ngawan. Good morning kay Mr. Manuel Sergio and kay Mr. Nunez. Sharing man sa mga pag-iriba, sabi ni Rans Risoko. Maray na pagkaaga, nag-aarano ka mo siguro yaan lang kamo dyan nagbabarantay happy listening na lang kay Rans Risoko. natural sea. Welcome to the beautiful city of Iriga. Dyan sa merkado publiko, si mga ati ninyo dyan dapat tiripon sa tamang lugar. Nanutaran ko kan sarong aldaw nagkuriyat ang basura. Dahil na nindo pag iasa dyan sa GSO, mga cleaner, dapat kamo na mismo makatabang naman basang sa mga street cleaner dyan. Gasino naman yan tipuno nindo mugtag sa tamang kaaganan lugar. Coach Joel Orbon and si Matar, good morning. Beautiful, beautiful, beautiful city of Iriga. Oya pa bagatugang dulot ta sa satuyang mga parantabay ngunyan aram nindo pag igwaning music ang ginaganahan man ang satuyang mga yaon sa harong nagluluto. Mintras na nagluluto ay dapat man yan igwaman ng music nga nagdadangog man. Okay. Tanganing gulpi ang mga paradangog da. Kaya inibong programang ini atod po ini sa indo ni Mayor Madelio Roby Alpilor. Tanganing maaraman nindo ang mga kaganapan digdi sa Siyudad kan Iriga. Ang plastic bawal dahil magparamatagas madakop ka mo ay may multa po yan. Ano po? Magsunod na sana. Ang iba man nga nagrereklamo ang plastic kaya nga kung papel ang bubugtakan ning kuyan basa runot niya ang papel pero yan plastic maski basa ang ibugtak ay makuyan niya matibay. Okay, yan ang pananaw nindo. Kundi ani ba man kay mga kababayan kaya kita nagkaigwaning city ordinance sa arog kayan anti-plastic kuyan po yan hazardous na maray magkaklag sa mga drainage canal, dagdag gasto pa kan syudad ta siyempre mapalinig kung bako suruloon yan ay delikado po sa salud. Ano po, kaya magsunod na sana po kita kung bagaman magdara po ka muning sa diri nindong kaaganan tanganing day kamo madipisilan. Every day a new adventure.
had no money, you could always find some funny thing to say. And looking back on where we've been, I'd do it all again. I loved you all the way. I loved you all the way. Every mile, every night, every day. Times I thought I couldn't take it, wondering if we'd ever make it. You could hold me close and make it go away. And though I've said it all before, I never meant it more. I loved you all the way. I loved you all the way. This is Georgina and you're listening to Irigang Magkaasad. Let's get away to the city of springs. Let's take a trek to the towering mountain. City of smiles, where history's a pride. City where culture is splendidly bright. Welcome to the beautiful city of Iriga. Come and visit the beautiful city of Iriga. Dagos po kamo sa syudad nin Iriga. Beautiful, beautiful, beautiful city of Alas 10:50 na po mga tugang sa tuyang tamang oras. Okay, good morning kay Mr. and Mrs. Marina Padabo Croso Salvadora. Morning, Sir Joris. Okay, ha? Yan sa merkado publiko sa mga parantabay dyan, stay safe sana po kamo. Ano po? Ingat, ingat, ingat. Bagaman may nagbabakal. Dahil po kuyan, ha? Pagkarani. Pisil po yan, delikado, ha? Sa mga kamabayan ingat manggiraray. Grabe po ang kampanya kan sa tuyang lokal ng gobyerno sa panginginot ni Mayor Madelio Ruby Alpelor. Mapanapit po sa COVID-19. Kaya mag-ingat po. Ano po? Tanganing mayo kita ning mansa. Dipisil po yan. Ang saro plus 10 yan ay nako. Dakol yan. Ang 10 plus 10 nako. Pira na yan, ha? Dipisil po. Dahil po pagkatagas kang sa indong payo. O, dapat mag-ingat. Ano po? Ayan pating igwaning kuyan nagpigkukuno-kuno na igwaning COVID. Ay ba na? Stress pa lang. Magagadan ka na. Dahil ka magagadan sa COVID, sa stress. Ano? Aldaw banggi, sigantik sa imo, apod. Kung kumusta ng kamugtakan mo. Kaya maray man ko tanat kinukumusta kundi na stress ka man, may stress ka sa nangyayari,
na dahil mo aram ika pala na kuya na positive na. Kaya, ingat mangiraray mga tugang. Ay kita kuya, ang inot sa gabos mga tugang, mga di kita kikagurangnan na dahil po kita tamaan ka na sambitan ng hilang. Saraw sana po ang buhay. Igwapang pamilya, mga aki, kung ano pa man. Mga kaibanan, mga amigo, amiga, nako. Ay kung iwasan ka, garo ka na kaya nagadan. Kaya ingat kita. Ingat. Yan po ang pinaka-kampanya kan sa tuyang alkalde na mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat. Ano po? Okay, uya pa mga tugang, sa rupang seleksyon musikal, dulutas sa tuyang mga parantabay kang irigang magkaasad. You afloat in a lost world of dreams, a mystical maker of schemes, emotion beyond my means. Me, no more than a grain of sand, and lost on the beach of your land, unable to understand. When you're near, reality loses its hold, and loneliness tears at my soul. But what goes on inside your mind? And while I know that fantasy drives us mad, it really can be so bad to let it take me one more time. Love, the chances seem so very few. Excuse me for the strange things I do. I'm drowning in an ocean of you. When you're near, reality loses its hold, and loneliness tears at my soul. But what goes on inside your mind? And while I know that fantasy drives us mad, it really can be so bad to let it take me one more This is Georgina and you're listening to Irigang Magkaasad. 5 minutos, wantes magabot ang oras na alas 11. Yan po ang dulot kan sa tuyang programang irigang magkaasad. Ano po sa tuyang mga parantabay ngunyan. City of spring, Oy, sa mga mangungudto ha, sa mga mangungudto. to the Happy lunch time. city of smiles, where
And good morning and happy listening to Mr. and Mrs. Beda Filio o Barangay San Vicente Sur, ano? Kaya good morning and happy listening kay Mr. and Mrs. Beda Filio. Okay. Beautiful city of Ang masugintang Parantabay. Dagos po kamo sa syudad nin Irigan. Ano Diwata? Beautiful, beautiful. Ang kasasangal ni Diwata, may kuyan ha. May porma. Bayan na mga tugang uya pa ang sa tuyang seleksyon musikal, bagay na bagay sa mga nangungundo sa kada sangal. Feel na feel. Feel na feel mga tugang. It's only love, but it's too much for me to hide. It's the first time in years that I cried. It's torn me up inside. But you don't feel it. You think I am just another friend. It's only you, but all day you're the one I miss. I could think things out like this. All I want's your kiss, but you don't know it. You think I am just another friend. And you can't help me, 'cause you don't feel the same. It's only me. Every hour seems to take a day, and your eyes never look my way. What is left to say? If you don't feel it, you must think I'm just another friend. And you can't help me, 'cause you don't feel the same. Bueno mga tugang, sa pagikan seleksyon musikal na yan, kita po mapaaram na sa tuyang programang Irigang Magkausad. Nakaibanan ta sa lato technical engineer Jory Dorosan, siyempre yung mabot dyan, si kasamang Charlie Buena Obra sa RPN. Sa pangarampo ni Jess Gonzales, ini po ang sentong lingkod, Joris Pahares, nagpapadyos mabalos po, kan sento pong pagantabay. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily